Paj Nag, koj ua tsi no? De paj los? Ntxiag lauj. Los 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 los, los nkag koj qhov chaw. Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nawb. Ntawm no yog Nkauj Zoo. Nkauj Zoo, yog vim li cas tam sim no twb yuav tav su lawm, Paj Nag neb yuav kom peb mus tom nej no yog ua cas no? Mus txham xwb los? Peb mus txham tom Nkauj Zoo lawm na, peb mus txog tom tej peb no ces yog tias txham. Li ces peb mus txham tom Nkauj Zoo na, mus txog tom Nkauj Zoo los peb lub zos ces peb txham na. Yog vim li cas tab tom pw su ces ob niag pog thaub no na, ob niag pog thaub cia los tsa tsim nuj wb sawv, ob pog thaub tsa tsim nuj wb sawv kom Thauj nkawd mus dab tsi no na. Hais tias Thauj mus dab tsi, Thauj mus ua si no na. Hais tias kom peb mus tom Nkauj Zoo lawm. Ces peb mus yom. Nqa lauj. Nkauj Zoo thiab Tsim Nuj nkawd npaj peb mus tom Nkauj Zoo. Es mus dab tsi tom nej no? Mus txham tsi kiag ne, txham tsi kiag ne? Yog li ntawd nej tsoom phooj ywg nej kuj pom pom peb ua movie kawg nkaus li lawm thiab tab sis mas tej zaum nej kuj pom Nkauj Zoo Vaj lub tsev nyob rau tom Nkauj Zoo tshooj channel lawm thiab yom, tshooj YouTube lawm thiab yom. Tab sis hnub no na yom, hnub no ces kuv yuav coj tag nrho kuv cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv nyob hauv kuv tshooj channel no peb ho mus tom Nkauj Zoo lawv lub tsev thiab. Tsis tas li ntawd los peb mus saib lawv lub zos thiab, seb lawv lub zos nyob rau ntawm Nkauj Zoo lawv nyob ntawd puas txawv ib yam li rau thaj chaw uas nej nyob thiab nej tsoom phooj ywg na. Yog li ntawd ces kuv yuav tsis cia lub sij hawm ntev rau nej tos tos ces peb yuav mus kiag tam sim no na ib tsoom phooj ywg na. Qhov no na, ntawm no ces yog peb tus phaj ej Tsim Nuj, yog peb pab uas dancer nyob rau lub zos hauv no na, zoo nkauj thiab tseem tab tom tiav 15 xyoo xwb. Ces lwm hnub cov no loj ces yuav yog peb cov nas ej ntag na. Zoo nkauj kawg nkaus li na, peb cov me ntxhais no nyuam qhuav hlob. Nej puas kam tig tuaj ib teg no? Tig tuaj kiag mog. Yeej yeej nkw nkw, yeej yeej nkw nkw. Kuv lo lus yeej yeej nkw nkw no ces yog kuv lo lus kaub kawm miam truyền thống no na, nej pom lo lus no hnov lo lus no ces yog tias li ceeb hais no na. Ces nej tawm văn nghệ, nej tawm dancer kom nej txawj txawj keej keej lwm hnub kuv yuav thaij nej na. Cov no yog peb cov ntxhais nyob hauv lub zos no tseem me me mos mos ab kawg nkaus li na, tseem muaj 14 15 xyoo xwb na. Ntawm no kuv yuav review rau nej saib chân dung Paj Nag từ chân đến cổ na. Os, tsis yog từ chân đến cổ mas yog hauv no tuaj yom. Hauv no tuaj li no. Từ chân đến cổ mas yog li no. Từ chân đến cổ mas yog no. Nkauj Zoo na, từ cổ đến chân na. Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, nej saib ob tug tom qab thiab na. Mus tom Nkauj Zoo lawm na, zaum no na. Peb mus tom Nkauj Zoo lawm na. Pib pib. Txawm peb yuav tsis laib ne. Mus txoj kev mus tom Nkauj Zoo lawm, rau peb yuav tsis laib ne. No. Kev mus tom Nkauj Zoo lawm, peb yuav tsis laib os. Koj mas tsheb tsheb, koj mam li tsheb tsheb xwb. Nkauj Zoo lawv lub zos yog ib lub zos uas Nkauj Zoo lawv tsis los lawm, tsis tuaj lawm. Lawv so yuav mus no. Peb pom lawv tuaj los? Li no peb tab tom mus rau tom Nkauj Zoo lawv lub zos no yom. Ces rau pem zog. Saib Nkauj Zoo lawv lub zog thiab txoj kev, saib Nkauj Zoo lawv txoj kev mus rau tom Nkauj Zoo lawv lub zog rau nej saib na. No na, no yog txoj kev mus rau tom Nkauj Zoo lawv lub zog na. Qhov no ces yog nag los los yeej mus tau tab sis mas sab tod rau tod ces nag los ces xyov li tiag lauj. Qhov ntawm roob hav zoov ntawd thiab nrawd yom. Nkauj Zoo lawv lub zos ces nyob lub zos ua zos Pov Tsaim no na, tiam sis mas lawv thuam xab Tsiam Khoo Xoo Mab na. Lawv thuam Xoo Mab los? Lawv thuam Xoo Mab, lawv nyob ze ze ntawm Pheej Kam no tiam sis mas lawv lub zos mas yog thuam sab rau sab Xoo Mab lawm. Ho ntawm no ces peb tab tom tsuj tsuj ntawm no ces yog ua Pheej Kam, ho thuam Mai Xoo lawm thiab li os. Ub, cov phooj ywg nej saib, ub, cov so peb thaib pem no ntshe zoo nkauj heev li os. Thaib ib qho kuv dhia mus pem no. Ub, tab sis mas tav kav liam qia neeg kuv tej khau lawm. No twb tsis zoo dhia ne. Zoo nkauj tab sis mas ntsuab ntsuab xiab zoo nkauj ne. Zoo nkauj npawg, tej hav tauj no na. Paub mas tsis zoo li mas. Ces twb yuav txog hav zoov es puas thaib los yog tua na? Peb yuav hla dhau lub hav zoov no ces txij sab tod ces mam li txog Nkauj Zoo lawv lub ntug zos na. Peb twb mus noj tshoob ib zaug, peb mus txoj kev no thiab yom. Xyov cov tsis pom lawv tuaj li, nyob no tau lawv saib, nyob tau lawv koj thaib kuv qhov tid zoo nkauj. Paj na, koj ua tsi no? Tej paj los? Nkag koj qhov chaw. Ai yog sab thiab sab. Yog tau puv nyuj ces yog paj tau puv nyuj los mas. No ntawm koj tom no na. No koj los tom no na. Los mas. Li pub tod los mas. Yeej yeej nkw nkw. Li os. Yob peb los lauj. Ntiaj teb no yog kuv tsis muaj koj, kuv yuav ua cas ua neej nyob? Vim muaj koj, kuv thiaj li muaj hnub no. Koj yog tag nrho txhua yam hauv kuv lub neej no, es kuv hlub koj. Txiv Nuj thiab Nkauj Zoo nkawd tuaj txog ntawd lawm na. Ces cog ncog pa neb mus ntej. Ob niam yus dej sav tas li, ob niam tuaj theem pem nrad, wb tsis muaj nyiaj li wb tsis yus dej rau Nkauj Zoo niam thiab Nkauj Zoo txiv lawv li, yuav sib thaj rau lawv li. Wb tseem tuaj nto zog ces lwm zaus. Ces koj tuav koj na. Lub hav zoov ntawm no mas yog hais tias thaum hmo ntuj yus tuaj mus ces kuj txaus ntshai tsawv thiab na. Yog tsis tau luag li os. Tsis muaj zej zos nyob ze ntawm no li na. Tsis muaj ib lub tsev li os. Tsaus ntuj mas txoj kev no mas yog hais tias tas roj tsheb na yom, tsis tau luag li os. Thawb los yeej tsis tau luag, sawv los yeej tsis tau luag li os. No yog Zos Hmoob dab tsi lub tshav tiaj ne? Lub zos Pov Caij xwb mas. Lub zos Pov Caij thiab los? Tib lub xwb los? Tshav npas. Tshav ncaws npas puas yog? Yeej yeej nkw nkw. Tsis nco a. Ces koj tsis nco xwb, kuv tsis nco. Ub, thawv kawg li yom. Nej lam saib na cov phooj ywg na, peb twb ua tag nrho, peb twb thaij tag nrho peb lub peev xwm rau nej. Txawm tias peb yuav thaij ua nej taub hau, nej saib nej taub hau kis pees lees los peb. Txoj kev no nrad, thaij txoj kev zoo nkauj no nrad. Yeej nkw nkw. Kuv muab tsheb tua kom tuag thiaj li hnov wb hais lus na. Txoj kev no lawv ua loj lawm yog? Lawv ua loj thiaj tau thauj lawv cov ntoo ntug, cov vawg thiab cov pob kws. Zoo tshaj kuv hnub ib tuaj los. Peb hnub peb tuaj ces mas tseem nplua nplua. Nplua nplua thiab nws tsis tiaj li no. Muaj kwj dej. Kuv cia li nias koj li lawm. Npaj txog lawm na. Ntawm no ces muaj vaj tsev na. Lawv lub tshav ncaws npas nyob puag tom puag ta peb thaij tuaj lawm. Txog qhov no ces twb muaj tsev kiag nyob ntawm no, no yog ntug zos na. No yog kiag lub ntug zos kiag na. Kiag cov tsev nyob rau sab ntug zos na. Wb cia li thaij, cia li tsis tua li na. Kam ces wb thaij wb tua ib qho ces nej ho hais tias wb ho ua nej xiam a loos, tsis muaj a loos saib no. Wb cia li thaij kiag txoj kev no mus txog kiag tom Nkauj Zoo lawv lub zos no nej saib. Kiag ntawm no na, qhov kaj kaj ntawm no ces tshwm kiag ntug zos pom kiag rau sab tid. Yeej yeej nkw nkw, lawv twb lam nyob tom no na. Ua cas neb suav yaj los? Thaij li. Li mas. Pom tag nrho lub zos los? Ub, xav tias nyob tim cov roob do do mij tim no thiaj pom zoo. Ub, Nkauj Zoo yuav rau txhab kho no mus rau nrad txoj kev nrad na cov phooj ywg na, ho kuv paj nag tsis rau txhais no xwb na. Rau txhais no xwb kuv paj nag tsis ntshai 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 ho. Li ceeb, thaij li ceeb, thaij tsis tua li na. Tho xim qhuav xwb thiab muab tsheb ntsw rau sab tim no. Kuv ntsw, kuv ntsw koj thaij. Koj thaij kuv ntsw tsheb. Ntsw tsheb yog no. Ntsw tsheb là gì? Ntsw tsheb có nghĩa là gì? Thawb tsheb los? Ntsw yog hais yog. Twb tsis paub ntsw tsheb yog tsis no. Ntsw tsheb ces yog muab lub tsheb. Ntawm no yog lub ntug zos uas Nkauj Zoo lawv lub zos no, nej saib na, tim no twb pom ib txhia tsev lawm ne yom. Ces peb Nkauj Zoo yuav coj peb kev mus rau nram lub roob nram no, thiaj li pom tag nrho lawv lub zos no na. Ces ntawm no yog pab nag, muaj lub pab nag lauj. Thaij thiab los? Li os. Ces yog li ntawd, nej ho pab caum Paj Nag thiab na, Paj Nag tus tshooj YouTube hu tias Paj Nag no na, Paj Nag channel no los. Ces peb mus nram roob no seb puas kho siab yam li Nkauj Zoo lo lus caw peb los na. Ntawm no yog lawv peb leeg lawm tab tom thiaj tias, ub, lub roob no kho siab luaj tiag. Ub, ntawm no na, nej saib cov hav paj no mas yog hav paj peb hu nroj pwm tshis loj no na, cov nroj no ces txawv caij ntuj no ces mam li tawg paj no ces tshiab thiab dawb kawg nkaus li na. Ub, txoj kev peb tuaj ces tuaj tom no tuaj na, tuaj tom kiag ntawm lub roob no tuaj nce lub roob no thiab. thiaj li nqis li no los rau ntawm Nkauj Zoo lawv lub ntug zos no lawm na. Nram no ces lawv mus txog no lawm. Nej saib tim no na, sab tim no ces yog Nkauj Zoo lawv lub tsev mas tsis yog nyob rau cov ntau ntau ntawm no ib tsoom phooj ywg, Nkauj Zoo lub zos mas nyob rau tom qhov nraim ua sab nraud na, tom qhov ib nyuag tso sab nraud lawm na. Ces ib pliag peb mam li mus rov qab mus tim Nkauj Zoo lawm na. Ntawm no lub roob no ces Nkauj Zoo nkawd tias tuaj txog ntawm no ces pom ib txhia zos ib txhia tsev nyob rau sab tid thiab ho pom rau sab tim no thiab no ces kom peb mus rau qhov no thiaj li kho siab no na. Ces yog li ntawd pom xeeb uas Nkauj Zoo twb hais li lawm ces kuv ntseeg hais tias tej zaum yuav kho siab npaum li Nkauj Zoo hais thiab ntag no na. Ces peb ho mus pem no seb zoo li cas na. Ub, cov paj no cas kho siab los. Ub, cas nej nyob pem nej saib kho siab luaj tiag. Yeej yeej nkw nkw. Tau thaij nej ua ntej tso. Ua, kho siab tshaj plaws li. Nkawd yam tus lau qaib kuaj ke le ke le ke le rau nej. Ho lub roob pab na wb, tim no sav. Nej nco, nej nrog kuv nco thiab na ib tsoom phooj ywg na, lub roob tim no na, tim muaj tsob ntoo kiag na, tsob ntoo hauv lub nrab no na ces yog qhov chaw uas pab na wb seev seev tim no na, wb sawv tim no ces wb seev txog uas kab ntsais, seev txog kuv tus qub hluas nkauj na ces wb seev tim no ces pab na cia li tshuab tshuab nplooj tim no rau kuv mloog na ces kuv cia li quaj quaj. Tom qab pab na thiaj li nug kuv hais tias yog vim li cas kuv quaj no ces muab hais los mas nej mus saib nej thiaj li paub xwb, kho siab kawg nkaus li na. Lub zos tim no ces lub zos uas peb kuj tuaj thaij movie ib zaug tim no thiab. Nyob rau peb zaj movie Koj Noj Toj Siab no ces nej saib cuag nkaus li peb thaij puag pem toj siab thiab puag nram nroog, tab sis qhov tseeb tiag tiag ces peb kuj thaij ze ze tej hav zoov li no los yog tej zos nyob ze ze ntawm ib puag ncig ntawm lub xab Phiaj Kam no xwb na. Ntawm no ces, pab na tig tuaj no thaij koj ib daim duab seb zoo nkauj li. Nej tig tuaj no thaij duab nej tes ho zoo nkauj tshaj. Ub, pem no yam zoo thiab, yeej yeej nkw nkw. Thaij koj ntej na pab na na. Thaij koj ntej na. Yeej yeej nkw nkw ub pab na mas. Ub, zoo nkauj tshaj, hib hib os. Hib hib qhov qe, hib hib qhov qe. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Hnub no ces peb yeej mus thaij movie kawg nkaus mas tab sis peb los noj su tag no ces Nkauj Zoo ho hais tias ib tug no peb tsis tau mus, ib yam li hais tias peb tsis tau mus thaij vlog ke li lawm, peb tsis tau thaij ua ke li lawm no ces kom Nkauj Zoo kom peb mus. Nkauj Zoo ne tig tuaj sab pem no thaij duab zoo nkauj tshaj li ub, yeej yeej nkw nkw ub. Haib tshaj. Tsuas tab tom tshav ntuj tsis kub no ntag. Yeej yeej nkw nkw. Qhov no tes na. Nkauj Zoo rau koj siab siab ne. Nkauj Zoo siab dua ne. Yeej yeej nkw nkw npaj na neej tsa. Ib ob peb, ib ob peb, ib ob peb. Ib ob peb, ib ob peb. Nej tsa nej xin chào, xin chào mọi người no mas. Ib ob peb. Tau lauj. Ntsia hab qhov, ub, no muaj ib tsob ntoo no no, sab no so. Ib ob peb, ib ob peb, no no yog peb cov phaj ej na ej. Zoo nkauj. Yeej yeej nkw nkw, cov huab saum yaj lawm nej tsis tau keem dab lawm. Mas no ib ob peb, ib ob peb tau lauj. Nyob twj koj saib sab tom no thiab. Ub yog cas hnub no pom peb cov phaj ej thiab na ej zoo nkauj zoo nraug luaj li tiag. Ub, sawv ntawm no, sawv ntawm no, kuv thaij ntawm no rau tim Nkauj Zoo nej lub zos ib teg soj. Yeej yeej nkawj nkawj. Hơi ngược sáng một tí nhưng mà vẫn đẹp hết nha. Hnub tsab taub hau zoo. Es pab nag koj los theem ib teg ho. Koj nyiam lub dawb dawb saum no xwb na. Nyiam lub dawb saum koj xwb na. Puas tab koj thaij yuav tag nrho ko taw los yog tsis yuav? Yuav tag nrho, puas tab koj thaij puas yuav na? Tsuag los. Ib txeeb koj tuaj sab nrad pob. Tsis hnub tuaj sab pem. Tsuag. Ib ob peb, tsuag ib ob peb, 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 ib ob peb ne. Nej ua li koj li Nkauj Zoo tsa ob txhais tes rau saum ntug saib. Ces nej ua rau tid xwb. Tsa los siab so, Nkauj Zoo txhob tsa nkhaus. Yog lawm. Tiag. Yog lawm, ncaj. Yog pem, pem, yeej nkawj. Nej ob tug txiv neej nej ua li no saib, nej ua li no saib. Ho Nkauj Zoo tuav tes ua no xwb Nkauj Zoo. Koj no xwb, nej tus. Koj nag koj txwv daim rau kuv. Ub, tsheb kawg zoo nkauj kawg, tim no yog Pab Nag los, tim no yog Nkauj Zoo lawv lub zos tim no na. Nkauj Zoo, nej lub zos hu zos dab tsi no? Phiaj Tsam no, tsis yog Pov Tsam. Ub niam, lub no ces yog lub zos Pov Khu nyob rau xav Xeev Khooj Xeev Mab na. Ho tim no, kiag ntawm no ces yog Txhum lawv zos, Txhum lawv zos tiag yog. Pov Tsam ces yog Txhum lawv lub zos, ho nej lub yog Phiaj Tsam no puas yog? Yog li ces ib zaug no kuv mam li to taub qhov tseeb. Tsis lawv dab qhuas xwb, yog nej coj Nkauj Zoo yeej paub. Ub, huab zoo nkauj tshaj li los tias muab maiv zoo cas. Ces ib zaug no na peb ib tsoom phooj ywg leej twg yog hais tias nyiam thiab uas kuv me txog Nkauj Zoo na, peb no ces nej tuaj tsham txog Nkauj Zoo ces nej nco ntsoov tuaj check in hais tias tuaj thaij duab rau qhov chaw ntawm no, ntsia mus rau tim lawv lub zos tim no ces zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog li ntawd ces peb ho tib pom thaj chaw ntawm no tag zoo zoo nkauj thiab ntsuab xwb xiab li no lawm ces peb ho mus tim uas Nkauj Zoo lawv lub zos seb nws ho yuav zoo nkauj npaum li cas thiab no na ib tsoom phooj ywg na. Yeej yeej nkawj nkawj. Tsis hnub cas tuaj tom Nkauj Zoo lawm xwb es koj nqa ib lub hnab koj nqa khaub ncaws neb tuaj pw tom no los? Ces peb kiag qhov ib sij ntau no xwb peb twb rov qab, ib yam no hais cov no yog peb rov qab ua movie lawm ces peb tranh thủ thời gian ib sij hawm peb tuaj thaij, peb tuaj yeem tsis so li ntawd na, tsis pw tsis so li ntawd, tuaj thaij vlog rau nej saib xwb na ib tsoom phooj ywg na. Vim li ntawd ces nej yuav tsum tau siv siv zog caum thiab txhawb nqa peb thiab na. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tag nrho cov niam cov txiv thiab kuv tej phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho pab caum thiab txhawb nqa txog kuv thiab peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, es peb thiaj li muaj siab thaij thiab thiaj li muaj siab ua movie rau nej saib na. Ib ntu no ces kuv pom zoo ua li nej tsis caum kuv kiag li lawm, ntshe kuv tsis tshua muaj siab thaij lawm, ntshe kuv yuav tsis laib nyiaj, kuv yuav tsis tau yuav tsheb yam li qhov kuv xav lauj. Kuv txoj kev npau suav ces ntshe muaj leej twg pom leej twg yeej tias, cas nyiaj twb tsis muaj los tseem yuav npau suav deb luaj ntuj no rau yus kab, tab sis mas kav liam lauj, kom yus paub tias ib hnub yus lub dag lub zog yus khwv npaum li cas thiab tau npaum li cas no ces muaj ib qho txhawb siab rau yus xwb. Ub, tshav kub kawg nkaus li, kuv hnav yuam kev tsho loj tuaj lawm, tsis paub yuav li cas li. Ib zaug no ces peb npaj mus tim Nkauj Zoo lawv lub zos na. Nkauj Zoo lawm, ze ze Nkauj Zoo lawv lub tsev lawm na. Ntawm no mas yog lub zos uas Txhum lub zos na, nej puas nco qab Txhum? Txhum thiab Nkauj Zoo lawv lub zos nyob ua ke los? Yog, Txhum nyob ntawm lub zos Pov Tsaim no ho Nkauj Zoo nyob lub zos Phiaj Tsaim ne. Lub zos tod los? Lub zos no ne. Lub zos no ces yog Txhum lawv lub. Txoj kev no mus rau nrad ces Txhum lub tsev nrad, tshwm ntawd, lub tshwm ntawd. Txoj kev no mus rau nrad ces Txhum lub tsev no los? Txhum lub tsev lub no ne. Lub no, lub tsev no yog Txhum lub na cov phooj ywg na, nyob kiag nram tsob zaub nrad. Txhum ua movie zaj nam tias kev hlub ib tsoog na yom. Txhum puas nyob tsev thiab tib mas. Ib ntus no ces nws pheej. Lub tsev tom no yog Txhum lub na. Mus ua zog rau qhov no, qhov no ces nws tsis tuaj nrog peb ua movie li na. Ces zaum no tim no na, sab tim no, ntawm no mus rau sab nraum no ces thiaj li yog lub zos Phiaj Tsaim, yog lub zos Phiaj Tsaim. No tias lub zos no yog lub hu ua Pov Tsaim. Tom sab tom no ces yog lub zos Phiaj Tsaim, yog Nkauj Zoo lawv lub. Ob lub zos nyob ze ua ke xwb ne, cas lawv muab faib li ntawd na yom? Nyob kiag no, Txhum lawv lub zos nyob kiag tim sab nraud, twb ua ke na yom. Nkauj Zoo lub tsev nyob kiag tim no. Ces tam sim no nej twb nrog kuv tuaj txog ntawm no lawm ces peb mus saib Nkauj Zoo lub tsev na, Nkauj Zoo lub tsev nyob kiag nraum no na. Txoj kev me me no mus rau pem Nkauj Zoo lawv lub txoj kev yuj yuj no na. Xin chào quý khách. Hello. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no yog Nkauj Zoo lawv lub tsev na. Ntawm no ces tej zaum kuv twb thaij ob peb zaug nej saib, tab sis zaum no yog thawj zaug uas kuv coj nej taug kev tuaj. Hnub i peb noj tshoob, kuv qhia nej ib tsoom phooj ywg na, hnub i noj paj nag thiab noj kab ntsais thiab Li Ceeb rooj tshoob nyob hauv movie Kob Nag Toj Siab uas nej pom uas tu tu siab ntawd na. Ces peb tuaj noj tshoob rau ntawm lawv lub zos no ntag, peb noj ntawm lub tiaj ntawm no ntag na. Ces thiaj li pom lub roob thiab tim no pom cov huab khiav khiav tim cov roob li no kho kho siab ntag na. Ces lub sij hawm no peb ho mus nram Nkauj Zoo lawv lub tsev thiab. Mus saib, ces peb mus saib seb Nkauj Zoo lawv lub tsev nws ho zoo li cas thiab. Tsis tas li ntawd los nej cov sab tid nej teb chaws los yog nej thaj chaw ntawm nej nyob cov phooj ywg yom, nej lub vaj lub tsev puas zoo ib yam li no thiab los yog nws txawv los nws zoo dua los nws zoo tsis npaum los yog li cas no ne. Ces peb mus xauj. Ces muab mas thaij koj, thaij koj lub. No yog o, peb hu o no, nej hu ua u, u. Ntawm no yog Nkauj Zoo lub tsev na ib tsoom phooj ywg na. Lawv Nkauj Zoo lub tsev. Ib yam li kuv twb thaij peb lub tsev rau nej saib lawm yom, peb lub tsev kuj zoo ib yam li Nkauj Zoo lawv lub tsev no xwb thiab na. Nkauj Zoo lawv lub tej zaum tseem nyob tau hais tias dav dua thiab zoo nyob dua. Saib nej lub twb tsis qias thiab tsis ntxhov npaum ib yam peb lub yom Paj Nag yom. Nkauj Zoo lub mas tseem Lub no yog koj lub tsev los? Lub no yog ob lub no huv si puav leej yog Nkauj Zoo lawv ob lub tsev no na. Kuv xav mas tom qab no mas lub tom ntej no yog yuav yog Nkauj Zoo lub no na, thiab Tsim Nuj nkawd lub no na. Nkauj Zoo wb ces lam tuaj ua movie luag ntxhi es hnav khaub ncaws zoo nkauj zoo nraug ntxiag ntawm rau nej saib xwb los wb lub neej ces txom txom nyem. Qab vaj tsib taug ces zoo li no na. Ua Nkauj Zoo lub tsev zoo kawg li os xav no. Nram qab tsib taug no zoo li cas ne yom? Ua ntej tshaj plaws ces peb mus xauj nram no, nram no yog ib lub maiv txhuv, peb hu tias maiv txhuv no na, lub no na. Lub no na, lub no yog lub maiv txhuv. Es thaum twg yus txhuv noj tag lawm ces yus muab lub no maiv txhuv na. Sab tom no ces yog cog tau ib txhia tsawb kuj zoo kawg nkaus li thiab. Tom no mas ntxim yog ob lub nkauj npuas los. No Nkauj Zoo, Nkauj Zoo lub no yog tsis yog nej ua rau Lis a? Lub no yog tsis ua rau Lis a? leeg ces lawv sawv daws nyob ne. Lub tom no ne? Lub tom no ces lub tsev loj, rau nplej tej ho lub no ces pw. Nkauj Zoo lawv muaj ob lub tsev nkaus na, yog tias leej twg tuaj saib Nkauj Zoo lub tsev no ces txhob hais tias ib lub, yuav tsum tias ob lub tsev no na. Mas thaij las npua rau, thaij las npua rau peb saib na ib tsoom phooj ywg na. Nram no na. Ub, tos li Nkauj Zoo pheej, Nkauj Zoo txiv mas tsis ntev xwb mas twb tua ib zaug npua, tsis ntev xwb mas tua ib zaug npua hais tias kom peb los tsuag tsuag tuaj, peb tuaj koom Nkauj Zoo peb noj nqaij npua no mas vim yog lawv muaj npua npaum li no na. Lawv yeej tsis muaj tsis tshuav cov nus hais tias tseem yuav poj niam los yog tias cov niam hluas yuav yuav poj niam li lawm na, tab sis mas lawv yeej tseem muaj npua coob kawg nkaus li thiab, yog no yeej ib tseem tseem npua ntsuab no na. Npua ntsuab. Tus no mas peb hu hais tias, what happened? Peb hu qaib ntxhw no na, tus no na. Ntawm no yog Paj Nag na, Paj Nag. Uas hnub no koj tuaj pom Nkauj Zoo lawv lub tsev koj pom tau li cas xwb? Kuv pom tau hais tias nws zoo li qhov kuv nej txhua leej txhua tus pom no thiab xwb. Koj hais raws ntawm koj qhov kam nyam seb lawv nyob puas tau kho siab los yog puas xis nyob thiab ne ib qhov chaw no na? Muab hais los ces xis nyob tshaj nej lub zos. Xis nyob tshaj peb lub zos na. Thiab nws tsis ntxhab ntxhab yam peb lub zos ne yom? Xis nyob tshaj nej lub zos tab sis mas yeej tsis npaum peb lub zos thiab, peb lub zos tej ntev. Yog nej lub zos nej txwm hlob ces yeej zoo tshaj peb lub mas tab sis mas tom qab no yog koj yuav tau nyob peb lub zos koj txhob xav li cas na. Lub zos twg muaj koj ces nyob tau. Nkauj Zoo lub zos, tsis, Nkauj Zoo lub tsev. Ub, me tus me os ib tom no. Ub, cas Nkauj Zoo nej muaj npua ntau luaj, twb muaj ob tug las loj loj nrad los los tseem tshuav nram no thiab os. Ob tug, lub nkuaj no ob tug, tom ntej no thiab soj. Ub, no muaj ib tug maum, ib tug maum tom no thiab. No yog ib tug maum npua na, tus no, tus maum npua no ntxim npua loj caj dab, taub hau ntev ntev pob ntseg ntev ntev li no. Hauv no tseem yog ib tug thiab. Pob ntseg qias qias li tab sis mas tsis ua li cas li na. Thiab tseem yog peb Hmoob lub neej tiag tiag li na. Nej saib ntawm no yog Nkauj Zoo lawv cog ib lub vaj zaub thiab cov nplooj ntse no es thiaj li tau qhwv mov ntxaum puab noj na. Ntawm no ces lawv ua ib lub vaj zaub nyob rau ntawm no thiab. Lub vaj zaub no ces thiaj li tau, hais li cas ne yom, thiaj li tau zaub noj txhua hnub txhua hmo na. Zoo kawg nkaus li. Nkauj Zoo lawv lub tsev, lawv muaj ob lub tsev ces lub no ces lawv ua qub zog ces tam sim no ces lawv ho muab rau nplej ntau feem ntau ces yuav noj haus thiab ces lawv ua rau tom no thiab rau khoom thiab ces lawv rau lub tsev no. Ho yuav pw lub no ces lawv ho pw rau lub tsev tom no. Lawv ho pw rau lub tsev no na tsoom phooj ywg na. Lawv pw rau lub tsev no na. Ib tsoom phooj ywg yom, nej kuj hais tias Nkauj Zoo ne yom, Nkauj Zoo ces yog ib tug neeg txawj coj thiab txawj xav, tsis tas li ntawd los yog ib tug ntxhais, ib tug niam tsev uas nquag nquag kawg nkaus li no na. Ntawm no yog maj os. Cov no yog maj, nej puas nco qab maj lawm os, maj ntuag na. Nej hais tias Nkauj Zoo yog ib tug niam tsev zoo zoo li no ces yog hais tias leej twg muaj hmoo es leej twg tau Nkauj Zoo ua niam tsev ces yuav zoo siab thiab yuav yog ib qho uas zoo tshaj plaws nkaus li na. Yog li ntawd ces kuv thov nug Nkauj Zoo hais tias Nkauj Zoo koj tus nku yog li cas no ni? Kuv tus nku los? Kuv tus nku ces hnub kuv mam qhia nej na. Lawv hais tias koj yog ib tug niam tsev uas txawj coj thiab siab zoo thiab siab ntev, tsis tas li koj nquag nquag txawj txawj ua noj haus li thiab. Yog hais tias leej twg tau koj ua niam tsev ces yuav zoo siab mus tsis txawj tag li thiab tsis tas li ntawd los yuav yog ib tug neeg uas muaj hmoo tshaj plaws thiaj li yuav tau koj no lawm. Yog li ntawd koj puas zoo siab yog tias muaj ib tug neeg nws siab dawb siab zoo tiag tiag nws ho xav los nrog koj ua lub neej mus rau lawm yav tom ntej kom xaus hais tias yus tiam neej no koj puas zoo siab? Kuv zoo, kuv zoo siab tiag, tab sis tus Kuv hlub kuv ntawd ntshe nyob ntiaj teb no puas muaj tib neeg los hlub kuv tiag tiag li os. Ub, muaj xwb, tib neeg coob tag npaum li no na. Koj puas paub hais tias lub hau lauj kaub pluav na, lub lauj kaub pluav twb muaj ib lub hau pluav coj los khwb na, es tib neeg coob tag npaum no, yeej yuav muaj ib tug hlub hlub yus los nyob ntawm yus ib sab xwb os. Tab sis tav no kuv tsis pom tus neeg los hlub kuv li as. Xyov nws yug mus nyob rooj teb twg los. Tsis tau yug los. Yog tiag. Nws tsis tau yug los nyob ntiaj teb no cas kuv nrhiav tsis tau li as. Yog tias nws tsis tau yug no ces txhob tos lawm, tab sis kuv ntseeg tau tias nws yeej yug los, tab sis tsuas yog hais tias nws mus yuam kev rau ib thaj chaw twg xwb na, es nws tsis tau los ntsib koj xwb na. Ho yog tsam yeej tsis paub li ntawd, tsam nws twb nyob ze ze ntawm koj ib sab, koj tsis pom los nws tsis paub li xwb, neb ua txuj tsis sib paub li xwb, kuv xav na. Hais li ntawd xwb mas yeej rog rog ob peb tug neeg. Ub, nej cov teb txhia tsawb no cas ntxim qab luaj li os. Ub, tab sis tshuav ib lub nim no Nkauj Npua no tsis muaj npua thiab ne, yug npua coob tag npaum no, koj niam lawv cas pub tag no Nkauj Zoo? Tsib sij xwb ces twb sawv los pub qaib pub muas. Ub, tom no muaj ib me me, tab sis nws ntshai ntshai kuv li, kuv nyob deb deb ntawm no xwb nws thiaj li tsis ntshai kuv, nws thiaj tsis ua rau nws cov me nyuam ceeb na, vim nws cov me nyuam tseem tab tom noj noj mis na. Kuv mam li muab rub rau nej saib na. Ub, cov me nyuam npua zoo zoo nkauj. Nyuam qhuav yug kiag yom, Nkauj Zoo yom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ib sim no ces peb de tau ib leeg lub txiv cuab tog peb noj, ces peb mus tsev lawm na. Peb los no ces los caij Nkauj Zoo lub tsheb xwb os, tab sis ib sim no ces peb twb los txog tsev ces peb yuav rov qab mus na. Ces los caij Nkauj Zoo lub tsheb mus, Nkauj Zoo thiaj li tau caij mus ua movie no na. Ces peb los no peb kuj tau hais tias muaj hmoo kawg nkaus thiab, los de tau ib leeg lub txiv cuab tog noj thiab. Pab nag los kuj tau ib lub noj thiab. Pom qab. Tsis tas li ntawd los pab nag kuj mus de tau Nkauj Zoo lawv ib qho zaub rau peb noj thiab no na, peb coj mus noj tom tsev no na. Ces ib zaug no peb rov qab mus thaij movie lawm na, txog sij thiab ces peb mus thaij movie lawm. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej ho caum saib kuv thiab na.